up-nya udah dateng. Yeay. Nih, kita buka yuk. Nih. Sudah datang. Make up princess sudah datang. Sakura suka ya mau mainan make up ya. Sebentar ya, dibukain nanti. Wah, coba lihat. Wah, make upnya besar. Ini adanya. Ada, coba kita buka isinya apa aja. Wow. Princess. Make up princess. Wow, ini. Wah. Ada apa kak buka di sini? Wah, ada gambar Barbie-nya ya. Dipasang, coba dipasang. Ini. Tuh, yeay. Kak, ini nah. Wah, banyak. Ada cermin, ada lipstick ya. Mau dipasang-pasang dulu, kita pasang-pasang dulu, oke? Oke, Ininya. Sakura. Mana yang manis? Ada stikernya ya, sini dibantu tempel stikernya. Nanti dibantu mana tempel stikernya. Tuh, ada kacanya. Ada lipstick. Ada stiker buat lipstick. Ya, itu membuka. Ini kan nanti nggak aku kasih suara. I love you. I love you itu tempelan I love you ini ditempel di sini. Udah selesai susun-susunnya ya. Mau main kita ya sekarang ya kak ya. Kakak mau dandan jadi princess. Oke? Sakura. Bagus. Baik, suka? Dandan Sakura. Mau pakai apa? Pakai lipstick? Ini dulu. Oh itu dulu. Buat apa? Ngeringin rambut ya? Mau sisir ya? Ada gelang. Ya. Kalung? Kalung?
Itu gelang lagi. Satu lagi. Kalung. Kalungnya. Sakura main dulu ya teman-teman. Ada parfum. Tutup apa? Cat kukunya. Wow, cantik. Cantik. Ini ada Zesty. Lipstiknya? Lipstiknya ada lipstik. Oh, itu belum. Sekarang lipstick. Oh, green. Lipstiknya Satu, dua. ada 2 lipstiknya. Oke, pakai lipstik ini. Terus Terus lagi. satu lagi. Terus, udah terus. Teman-teman.